Este bosque ha sufrido tanto como el de Valle Fresno. La vil infestación de la plaga ha supuesto la muerte de incontables árboles. Si los druidas pudieran... ¡Ah! ¡La tierra está siendo desgarrada! El dolor es insoportable. Antiguos espíritus del bosque, os imploro, mostradme lo que se oculta a mi vista. Mostradme qué aflige a esta tierra. Veo Rasganorte, la tierra helada del norte. Y algo está haciendo que se parta en dos. ¿Cómo es posible? ¿Qué podría causar tal devastación? ¡Funciona! Nada puede resistirse al poder del ojo. Pronto los enemigos de mi señor serán destruidos y yo podré reclamar mi justa recompensa. Gracias, poderosos espíritus. Ahora sé lo que debo hacer. Os prometo que esta traición no quedará impune. Maiev, hay que actuar deprisa. Illidan está lanzando un hechizo que está destrozando las tierras del norte. Tenemos que... Un momento. ¿Dónde está Tyrande? Lo siento, Sando, pero la sacerdotisa ha caído. Ayudamos a un grupo de guerreros de la Alianza a luchar contra los no muertos. Tyrande combatió con valor, pero vi cómo la descuartizaban con mis propios ojos. ¿Descuartizada? Tyrande, mi amor. Tenía que haber estado allí. Aún puedes vengarla, Sando. Ataquemos a Illidan juntos. Él es la razón por la que vinimos a este lugar olvidado. Él es la causa de tu pérdida. Sando, este es el príncipe Cael'thas, el aliado del que te he hablado. Saludos, poderoso druida. Mis exploradores me han informado de que Illidan y sus infames serpientes han establecido su base en las ruinas de la ciudad de Dalaran. Están utilizando una especie de gema para llevar a cabo un extraño ritual. Debe ser el ojo de Sargeras. ¿Pero por qué atacar las tierras del norte? No importa. No vivirán lo suficiente para completar su ritual. Detendremos a Illidan de una vez por todas. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. ¿Qué amenaza estas tierras? Se necesita Algo más no va bien. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¿Habrá nublado el sueño mis sentidos? La caza espera. Se hará justicia. Hemos de darnos prisa. El culpable sufrirá. La tierra y yo somos uno. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Tenemos poco tiempo. ¿Qué amenaza estas tierras? La caza espera. Yo acabaré la caza. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Se hará justicia. Los Nagas han capturado a unos paladines humanos. Si los liberamos, quizás nos ayuden a acabar con Illidan.
Aquí estamos perdiendo el tiempo. Hemos de darnos prisa. Hemos de darnos prisa. La caja espera. Se hará justicia. Habrá anulado el sueño mis sentidos. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Hemos de darnos prisa. Se hará justicia. La caza espera. Algo La no va investigación bien. finalizada necesita ayuda. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No puedo esperar más. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. La caza espera. Nuestro bosque Se sagrado está acerca siendo la profanado. Estas tierras. Hemos de darnos prisa. Se hará justicia. No puedo esperar La base de más. nuestros aliados necesita ayuda. El El culpable. poder de los justos siempre vencerá a las fuerzas de la oscuridad. Os ayudaremos a acabar con esas bestias demoníacas. Yo acabaré Deja la que me caza. enfrente al peligro. Por el honor. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Habrá anulado el sueño mis sentidos. El edificio. Siento cómo el hechizo está desgarrando las tierras del norte. Tenemos que poner fin a esto. Este es el momento. Se acerca el final. Contendremos a los nagas todo el tiempo que podamos. ¡Porcuélzalas! La tierra y yo somos uno. ¿Qué quieres de mí? Habrá nublado el sueño mis sentidos. Anúdora. Así se hará. El edificio está finalizado. ¿Qué amenaza estas tierras? Aquí estamos perdiendo el tiempo. Se hará justicia. Investigación finalizada. El culpable sufrirá. El edificio está La finalizado. tierra y inventario yo está somos lleno. uno. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Áspero Dalador. Hemos de darnos prisa. Yo acabaré la caza. Se acerca el final. La base No de puedo nuestros esperar aliados más. necesita ayuda. Hemos de darnos prisa. Algo no va bien. Algo no va bien. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Como desees. Nuestros El aliados edificio han está perdido a su finalizado. adalid. Investigación finalizada. Se hará La base de nuestros aliados necesita ayuda. Cuando desees. Habrá nublado el Esas tus sueño mis órdenes. sentidos. La caza espera. La caza Nuestro espera. bosque sagrado está siendo profanado. Este es el momento. La base de nuestros aliados necesita ayuda. La tierra y yo somos uno. Se hará justicia.
La base de nuestros aliados necesita ayuda. ¿Qué amenaza estas tierras? El edificio está finalizado. Mejora finalizada. Se necesita la base más de nuestros aliados necesita ayuda. Se necesita más madera. Hemos de darnos prisa. Yo acabaré la caza. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No puedo esperar Investigación más. finalizada. Se acerca el final. La tierra y yo somos uno. Se hará justicia. Tu maná se ha agotado. Este es el momento. ¿Qué amenaza estas tierras? Por Calitar. Estoy listo. Cuando desees. ¿Qué quieres de mí? Investigación finalizada. Algo no va bien. Estoy listo. Aquí estamos perdiendo el Deja que me tiempo. enfrente al peligro. Por mi pueblo. La caza Nuestros espera. guerreros están combatiendo al No enemigo. tengo miedo. Así se hará. Deja que me enfrente al peligro. Estoy listo. Desembucha. ¿Qué amenaza estas tierras? ¿Qué quieres de mí? Cuando desees. ¡Venganza! Habrá nublado el sueño mis sentidos. Hemos de darnos prisa. Aquí estamos perdiendo el tiempo. ¡Asalféradas! Algo no va bien. La caza La base de espera. nuestros aliados necesita ayuda. No tengo miedo. Investigación finalizada. Se hará justicia. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Se necesita más madera. Hemos de darnos prisa. La base de Nuestros nuestros guerreros aliados están necesita combatiendo al al enemigo. La tierra y yo somos uno. Se hará justicia. Este es el momento. Se acerca el final. Yo acabaré la caza. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Estoy listo. Señálame el camino. Está bien. El edificio está finalizado. Hemos de darnos La base prisa. de nuestros aliados necesita El ayuda. culpable sufrirá. No puedo esperar más. La caza espera. Se acerca el final. ¿Qué amenaza estas tierras? La base de nuestros aliados necesita ayuda. El edificio Aquí está estamos finalizado. perdiendo el tiempo. No puedo esperar más. Se Investigación hará justicia. finalizada. El edificio está finalizado. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Hemos de darnos prisa. Aster Dalaran. Estoy listo. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Yo acabaré la caza. Por las vigías.
Habrá nublado el sueño mi sentido. ¿Qué quieres de mí? Como desees. Por mi pueblo. La caza No va espera. bien. La base de Cuando nuestros desees. aliados necesita ayuda. Nuestro Por boss de eso investigación no. está siendo profanado. Se hará justicia. Este es el momento. El culpable lista. Sufrirá. Te toca. No tengo miedo. La base de nuestros aliados tu necesita honor. ayuda. ¿Quién amenaza estas tierras? Deja El que me edificio enfrente está al finalizado. peligro. La caza espera. A tu señal. Estoy lista. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Habrá Investigación nublado finalizada. el sueño mi sentido. Señálame el camino. No tengo miedo. Estoy lista. Señal. Una flecha, un muerto. La tierra y yo somos uno. Deja que me enfrente al peligro. Así se hará. Estoy lista. Cuando desees. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No puedo esperar más. Se acerca el final. Hemos de darnos prisa. Espera. Estoy lista. A tus órdenes. Se hará justicia. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Te toca. ¿Qué quieres La de caza mí? espera. El culpable sufrirá. Estoy lista. A tu señal. Algo no va bien. Hemos de darnos prisa. Por mi pueblo. Así se hará. Se hará justicia. Estoy lista. La caza espera. Nuestros guerreros están combatiendo La al base de enemigo. Nuestros aliados necesita ayuda. Hemos de darnos prisa. Aquí estamos Estoy perdiendo lista. el tiempo. ¡Ah! El ojo está fracturando la tierra. El dolor es insoportable. La caza Nuestro espera. bosque sagrado está siendo profanado. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Investigación Este Nuestros es el guerreros listo. están combatiendo al Por enemigo. la justicia. Señálame el camino. Estoy lista. Se hará justicia. Espera. Deja que me enfrente al peligro. Nuestra mina de oro se está agotando. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Estoy Cuando lista. desees. A tu La señal. base de nuestros aliados necesita ayuda. Demasiado fácil. Nuestros guerreros están Hemos de combatiendo al darnos enemigo. prisa. Estoy lista. Toca. No tengo miedo. La tierra y yo somos uno. Señálame el camino. Nuestros guerreros están ¿Qué combatiendo amenaza al estas enemigo. tierras? Estoy lista. Señálame el camino. Nuestros Aquí guerreros estamos están combatiendo perdiendo al el enemigo.
Yo acabaré la caza. Habrá nublado el sueño mis sentidos. Estoy lista. Hemos de darnos prisa. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Se hará justicia. A tu señal. Investigación finalizada. Algo no va bien. ¿Qué La quieres de caza mí? espera. Deja que me enfrente al peligro. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Cuando desees. Espera. Te toca. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Se hará justicia. No puedo esperar más. A tu señal. Señálame el camino. Fuego. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Vas a salir de esta toma. Nuestra línea de oro se ha ¿Qué derrumbado. quieres de mí? Espera. La tierra y yo somos uno. Te toca. No sueñes que vas a salir de esta conmigo. En el punto de mira. Una flecha o un muerto. Nuestro bosque sagrado está siendo profanado. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Investigación finalizada. Hemos de darnos prisa. Te toca. La base de nuestros aliados necesita ayuda. La caza espera. A tu señal. ¿Qué quieres de mí? Nuestro bosque sagrado está siendo profanado. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. La base de nuestros aliados necesita ayuda. No tengo miedo. Nuestros aliados han perdido a su adalid. Cuando desees. La base de nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Señálame el camino. La caza espera. Deja que me enfrente al peligro. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Como desees. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Algo no va bien. Aquí estamos perdiendo el tiempo. No tengo miedo. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Investigación finalizada. La tierra y yo somos uno. Se hará justicia. Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Cuando desees. ¿Qué quieres de mí? La base de nuestros aliados necesita ayuda. Deja que me enfrente al peligro. Hemos de darnos prisa. Este es el momento. ¿Qué amenaza estas tierras? ¿Qué quieres de mí? La base de Deja nuestros que me aliados enfrente al necesita peligro. ayuda. Señálame el camino. Se hará justicia. Por el honor. Aquí estamos perdiendo el tiempo. Cuando desees. La base de nuestros aliados necesita ayuda. Hemos de Investigación darnos finalizada. prisa. El culpable sufrirá. A tu señal. Nuestros aliados están combatiendo al enemigo. A tu señal. No tengo miedo. La caza espera. Señálame el camino.
La base de nuestros aliados necesita ¡No! ¡El hechizo no está completo! ¡No está completo! Se acabó, hermano. Tus malvados planes terminan aquí. Illidan Tempestira, por haber arriesgado de forma temeraria un número incontable de vidas y haber amenazado el equilibrio del mundo, te condeno a muerte. Se ha derramado demasiada sangre por tu culpa, Illidan. Todavía puedo sentir las tierras de Rasganorte temblando por el hechizo que has conjurado. Esta vez el encarcelamiento no es suficiente. Lo ejecutaré yo misma. ¡Estúpidos! ¿Es que no os dais cuenta? El propósito del hechizo era acabar con los no muertos, nuestro enemigo común. Mi objetivo era destruir la fortaleza del rey exánime en Corona de Hielo. ¿Sin tener en cuenta las consecuencias? Tyrande ha muerto por tu culpa. ¿Qué? Si me permites, Lord Tempestira, puede que la sacerdotisa no haya muerto. La corriente la arrastró río abajo, pero es prematuro asumir sin más que... ¡Silencio, Caelzas! Me dijiste que la viste descuartizada. ¡Me mentiste! La captura del traidor era nuestra principal preocupación, Sando. Necesitaba tu ayuda. Sabía que habrías ido a rescatarla y habríamos perdido nuestra oportunidad. Yo... ¿Y quién nos ha traicionado ahora? He de ir a buscarla de inmediato. Hermano, créeme. A pesar de nuestras diferencias, sabes que nunca haría daño a Tyrande. Deja que te ayude. Mis nagas pueden explorar el río. Permíteme que al menos haga esto. Muy bien. ¿Qué? ¿Después de todo lo que ha hecho, confiaríais en que este traidor... ¡Silencio! Me ocuparé de ti más tarde. Vamos, hermano.